Lugupeetud vaatajad, tänase saate teema on Läänemaa kirikud ja saate külalisteks on Läänemaa kiriku õpetajad ja koguduse juhatuse esimehed. Ja nüüd räägime Karuse kirikust. Tere tulemast Karuse kirikusse. Seisan ma praegu kooriruumis, mis ongi kõige siis vanem osa kirikust ja väidetavalt 1270 oli ta juba valmis. Et 16. veebruar 1270 kindla taatumina on jäälahingus Liivima ordumeister Otto von Luttenberg surma saanud ja on väidetavalt siia minu jalgade alla ka maetud. Ja tema selle kiriku siis tollel ajal väikese juba kabelimoodiga omale viimseks rahupaigaks ja oli ehitanud. Kiriku kaitsepühak on Püha Margareeta. Ja Püha Margareeta on naiste, eriti rasedate naiste kaitsepühak. Nii et see, et me siin praegusel ajal pööripäeva palvusi peame, võib-olla ongi mingisugune riitus, siis kogu selle meie naissoo ja soo jätkamise koha pealt. Edasi, mis nüüd kiriku ehitamisse puutub, siis kirik on ehitatud järgult edasi kindluskirikuks kaubateede äärde ja kuni tornini siis torn 1858 vist, kui ma ei eksi, aga ma võin taatumitega eksida. Kilometsaga siin vaadates seda kiriku ehitust ja kiriku arhitektuuri, siis tema kuldne lause oli, et kirikud teavad, või seda, miks ta selline on, teavad ainult need, kes seda ehitasid. Et selline on selline lühiajalugu nüüd kaugemast ajast, aga eks järgult ju inimesed on siia toonud austust endale, Jumalale, kingitusi, et ma nägin, te filmisite üles selle siis väikese vitraasi, mis on tegelikult annetatud mitte mõisnike poolt, nii kui see tavapäraseks on saanud, vaid 1904 vist, kui ma ei eksi, või 1910 kuskil seal kandis, üksik talumees, kellel oli raha natuke rohkem, siis tema annetas selle vitraasi kirikule. Orel on aastast 1866 leepaja meistri Hermanni Orel ja neid oli kaks tükki, üks Anilas, üks Karusel. Anila oma on praktiliselt hävinud, ta on küll mingis kontekstis olemas. Ja tema poja tehtud orel on Kadrina kirikus, nii et need on kaks sellist ühesugust orelit peaks olema. Tulen uuemasse ajalukku. Seina peal on Vabadussõja mälestustahvel, mis on avatud 23. juunil 1930. Kuus, kui ma nüüd ei eksi. Ja nii kui see mälestustahvel sinna üles sai 36. aastal, nii ta on seal üleval olnud. Siis kui ajad läksid keeruliseks, 40. aastatel löödi sinna lauad ette ja pandi sinna laulud tekstide tahvel. Ja 89. aastal, kui asjad keerulisemaks või uuesti vabamaks läksid ajad, siis võeti sealt ära, pühiti tolm ära ja pühitsiti ta uuesti. Et see annab tunnistust selle kandi sellise rahva alaloidlikkusest, kus kõik ju, kes kirikus käisid ennem ilmasõda, teadsid, et see tahvel seal on, aga ei antud seda kellegile kuskile välja. Väljas on üks kabel, mille me oleme nüüd üle-eelmisel aastal renoveerinud talvekirikuks.
Selle kabeli on ehitanud Matsalu mõisa ära ja proua oma viimseks rahupaigaks, aga nad ei ole kumbki sinna maetud. Üks on Moskvas surnud, teine Peterburis ja see kabel on krüptiga täiesti olemas. Kui kedagi väga huvitab, saab sinna alla ka piiluda. Lugi jätsime renoveerimise käigus sinna täitsa olemas, täitsa paika. Ja nüüd, kui neid lühtreid vaadata, mis siin kolm lühtrit on, siis nende lühtritega on üks lõbus lugu rääkida aastast 1985 või oli see 77. 1977 käidi kirikus sees ja varastati need lühtrid ära ja nad olid kadunud. Ja 85. aastal siis üks kohalik elanik läks Peterburi siis muuseumisse ja vaatab, et oho, meie kiriku lühter siin. Ja 89. aastal saadi need tagasi Venemalt veel siis juba tookord. Et see kõige suurem lühter, see on hästi ära tuntav ja toodi nad Eestisse, restaureeriti ja 94. aastal toodi ja pandi nad siia uuesti siis ülesse. Ja läks isegi kogunsel nii hästi, et kui kolm lühtrit, mis kirikus oli ära viidud, siis üks väike lühter veel tagasi saades saime lisaks, mis on siis nüüd selles talvekirikus ülevalane. Et võt selline see lühike lugu on, et olete oodatud igal juhul Karuse kirikut külastama, teeäärne kirik, hea ligipääsetavusega ja kui uksed on kinni, siis ise elan ma siit kilometri kaugusel, telefoni number on ukse peal, helistage, tulge läbi. Näitan teile ja seletan kõike rohkem, kui oskate arvatagi.